excité d'un désir curieux cette nuit, je l'ai vu arriver en ces lieux tristes, levant au ciel ses yeux mouillés de larmes qui brillaient au travers des flambeaux et des armes belles, sans ornement. Dans le simple appareil qu'une beauté convient d'arracher au sommeil, que veux-tu? Je ne sais si cette négligence, les ombres, les flambeaux, les cris et le silence, et le farouche aspect de ces pieds ravisseurs relevés de ses yeux, les timides douceurs, quoi qu'il en soit. Ravi d'une si belle vue, j'ai voulu lui parler, et ma voix s'est perdue. Immobile, saisie d'un long étonnement, je l'ai laissé passer dans son appartement, j'ai passé dans le mien, c'est l'acte solitaire. De son image en vain, j'ai voulu me distraire, trop présente à mes yeux, je croyais lui parler, j'aimais jusqu'à ses pleurs, que je faisais couler. Quelquefois, mais trop tard, je lui demandais grâce. J'employais les soupirs et même la menace.